amene amafunira nzake zoyipa aliyense amafuna kuti ichi ndichi wina asapezeke kuti munthu wadzavutika wagwa mavuto chifukwa nditende kutengere kumbuyo pang'ono 2014 tinaona ndithu zinthu zimene zinachitika zimene zinali zosakhala bwino mpaka na ena amene anali ndithu achiwiri kwa nduna mpaka anachosa moyo wawo munjira yozowombera wokumbukira John Paul nkhani imene inachitika. Ndiye anthu akamanena zokuti pakufunika kuti ukakhala kuti mtima mwako oro mu nzeru zako sukumva bwino kapeze amene ali akatswiri kuti akuthandiza sikuti ndisamasewera yayi chifukwa tazoona apo zachitikapo ndi ma decision achoncho amachitika mwachangu kwambiri mwina within seconds few minutes munthu wachita kale chiganizo chosakhala bwino ndiye ukaona kuti kuperewedwa mwina mphamvu sokutha kuyima kuchita with stand kumpeza wina kugwedeza wina kuti achikulire tithandizeni apa zativuta ndizoona ukakumbukira chisankho chomwe chimene chili pakati pathu ichi mwakumbukira kuti tamva afotokoza amalawi electoral commission kuti amene anali presiding officer waiwo ku Nkhoma kumene kunachitika incident ija imene apolisi anapezeka kuti adzafikako amangako anthu ena malingana ndi kupongowaganizira chabe kuti amakhudzidwa ndi nkhani yokhala ngati yofuna kusokoneza mavoti amene ali presiding officer pamenepo anafuna kuti azipe mpaka na mamwayi anzake amene ali pafupi anathamanga kukampulumutsa kutanthauza kuti sizophweka yayi sizophweka kuti munthu uganize bwino pamene iweyo ukuganiza kuti wakumana ndi mavuto. Tsopano zimenezi ayamu sizitengeratu kuti uyu ndi mwamuna kapena uyu ndi wankulu anabadwa padzana athamwina atakupirira atakuti sizitengeratu msinkhu kapena kuti uyu ndi mwamuna ayi ndi chifukwa chake amene ali akatswiri ankhani zimene za malingaliro makamaka nkhani za mmene umaganizira munthu anafotokoza kuti iweyo ukachimva paweka kuti mwina ine mmene ndikumveramo ndikuona ngati mwina sindayamba kusaganiza bwino akuti sizochitisa manyazi kupempha thandizo kwa amene amadziwa za nkhani zimenezi kuti akuthandizire ndithu chifukwa cholinga ndichoti pamapeto ake apulumutse moyo wako. Ndiye koma zonsezi tikufotokoza chifukwa chokuti nkhani za chisankho si zapafupi sizophweka zimaphweka mukamafotokoza za anthu ena kuti ayayi a John Paul akuti agwa ayayi John Paul akuti anapanga mwakuti koma sizinayendere koma mmene tingafotokozere ife sitingadziwe kuti iweyo ngati John Paul mu mtima mwako oro maganizo mwako wachilandira motani sitingadziwe yayi zimakhala mu mtima. Ndiye nkhani yabwino kwambiri koma nkhani yatibweresa pano yayikulu ndi imene takufotokozerana kuti pano tikudikira amenewo amene ali running mate a chipani cha Malawi Congress amene ali Tumbuko Numba amene akufuna kuti ayankhule mtundu wa Malawi tonse tikuyembekezera timve kuti ayankhula zotani koma tikudziwa kuti nkhani imene afuna ayankhule pano ndiyo khudza chisankho and tikukhulupirira kuti iwonso monga chipani cha Malawi Congress uthenga umene ali nawo abweresa uthenga oti akambirane ndi anthu ndi cholinga chokuti uthenga wonso ukhale womanga chifukwa palibe amene akufuna kuti chisankhochi chithere kwina kuti amalawi adzadandaule nacho. Pamene amalawi mukuyembekezera bungwe la MEC kuti lilengeze zotsatira za chisankho bungwe limene likupempha kuti mwina mutadekha mukhale bata kuwezera zotsatira zimene zikhale zikubwera aya mtimakamba zotsatira zimenezi pafupike patalike koma ikamatha 8 days amalawi akuyenera kuti akhale kuti adziwa chifukwa malamulo amanena kuti within 8 days bungwe limene la MEC lilengeze zotsatira komanso mwina palika allowance kena kake kuti atakuwalola kuonjezeranso mwina about 72 hours. Ndithu umenezo tinafotokozerapo kuti bungwe limene limonga malamulo amati anapereka masiku okwana 8 days asanu ndi atatu kuti kupereka mpata kwa bungwe limene kuti lipange zonse zoyenerera zofunikira zonse kuti adzaganize akhale ndi chiganizo choti pamene tafika apa tiuluse zotsatira za chisankho chimenechi koma monga mmene anati ithandiziraponso kuunikira ena amene ali akatswiri za malamulo anena kuti malamulo omwewo amaperekanso mpata kwa bungwe limene kuti ngati aona iwo kuti pali kufunikira
keyword khale kuti ngati aona kuti pali kofunikira mwina ayesa kupanga zonse zimene amaganiza kuti apange mu 8 days izo kapena madando achuluka zochitika zachuluka chifukwa anafotokoza mayi Annabel Mtalimanja kuti zosatira zonse zikabwera aliso ndi ntchito ina yozuunika zosatira zitangolandira zimene zafika kuti basi ndi zomwezo anawonso ali ndi ntchito ntira yozuunika bwinobwino akunanenetsa nditu kuti tili ntchito ina yozuunika kuti tikupirire tonse titsimikizirane kuti zimene tifotokozera Malawi ndi zomwezo zimene zili zikarata zimene tili nazo ndiye ntchito imeneyo ngati kungachuluke madando ngati kungachuluke kuponyesa pa njira zoyenereka kuzobweresera katundu ameneyo ameneka kuti akonze malingana ndi mmene anafotokozera ndiye mwina zitakutheka kuti mwina masiku 80 amene tikuti kwasala masiku awiri sopano mwina atakutha nkhani zimene zisanati ndiye anatiuza ena amene ali akatswiri amalamulo kuti ayi ali ndi ufulu lamulo limene limapasa soka allowance kuonjezera 72 hours imene ili ngati masiku ina 3 kuti athamangisenso nkhani zina kuti apange koma iwe ndine tanena kuti muka mmene Amalawi akhala akuyembekezera kukhulupirira kuti nkhani imeneyi sifika pakana kumeneko yayi chabwino aya mutimanena kuti tafika kuno ku msonkhano watu wankani chipinda chino pang'ono cha MCP kuli atonkani kuno amene chakira nyumba zofalitsa mawu zosiyana komanso ndithu akulu achipani chimene cha MCP ndimafuna kuti mwina tingowapatsa chithunzithunzi anthu za zimene zili muno taonapo ndithu akuluakulu achipani chimenechi cha MCP amene abweranso mchipinda chino kuti mwina nawonso akhale nawo pa msonkhano umenewu wa atolankhani mukaona mchithunzimo kutsogoloko kukoneka ndithu high table kumeneko ndi kumene akuluakulu achipani chimenechi amene abwere kuno akhale kuoneka ndithu mipando itatu kuonetsa kuti akuluakulu amene atakhale kutsogoloko ndi atatu pakatipo pakuoneka ndithu kuti munthu amene atakhale pamenepo ndi wankulu ndithu kuchipani chimene cha MCP tikumva kuti pamenepo ndi pamene pakhale engineer Vitumbiko Mumba ndi amene akhale akutsogolera msonkhano umenewu mbali inayi sitikudziwa tikukhala ndani koma mwina mungopenekera kutha kukhala mneneri wa chipani kapenanso secretary general ndi mbali inayo monga mmene zinalili pa msonkhano wa atolankhani izi tikunena malinga ndi mmene zinalili pa msonkhano wa atolankhani umene chipani chimenechi chinachititsanso lachisanu madzulo ayam mwachangu timakamba ku National Talent Center kumene bungwe la MEC likupitiriza kulandira zotsatira zachisankho zikubwera ndithu ndikhulupirira pa nthawi imene timayankhulana timanena kuti zotsatira zimene zafika ku National Talent Center ndi zochokera makonsolo 34 pa nthawi imene tinali kumeneko kunabweranso zina kutanthauza kuti makonsolo 35 out of 36 makonsolo 36 mudziko lino ndikuti mwina pano tili kukambirana kuno mwina sitikudziwa mwina zafika zina kapena zili njira koma tikuyembekezera kuti tsiku la lero likamatha zonse zotsatira kuchokera makonsolo onse zikhala zafika ku National Talent Center. Chimenecho ndi chiyembekezo cha Malawi monga mmene wanenera John Paul kuti nkhani ino ndi nkhani yoti Amalawi ambiri ataponya voti lachiwiri akhala maso kunjira kuti aone kuti kodi zija tinapanga kodi zikuyenda bwanji koma ntchito inali yayikulu wanena iwe kuti makonsolo analipo 34 mmene timatsekera dzulo koma lero mama watu kufika pa National Talent Center imene ku BICC tinapeza ndikuti ayenditi lole ina ya tunthu yayikulu ili packed pompo nditi ndeti namvesedwa kuti lole imene ndi inanyamula zotsatira za khonsolo ya Lilongwe zimene sanafike.
Hatisina kuti kunotu katundu jasopano zonse zowerengera zapa district digital center pano zatha pano mentu fotokozeramo akunyamula kuika mgari moto ndeti kuyembekezera kuti tikamachokera kuno kubwerera ku National Tally Center ku BICC mawa mwina tikafika tikamve utenga umene kuti zosatira zimenezi zafika kumeneko mangochi ndi pafupi zitha kuyenda kwa chako ndi pafupi inde komanso pata kukhala patali mwina sitingadziwa mmene akuyendera mwina atakhala kuti anthu anyamula katundu ofunikira kwambiri mwina ataonera kuti ayayi tizenda pang'ono fuwa ndibwino katundu yakafike koma chachikulu katunduyo afika ku National Tally Center ndipo akafika pamene zokuti zonse za makonsolo onse 36 zafika ndiye koma kuchokera ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission anatifotokozera kuti ataunika atanyamba zinthu zazafika tafotokoza kuti anamayambaso ntchito ina yowunikira ndiye anaunika zosatira za makonsolo okwana 8 kufika lero mamawa zimene aunikira analenga taunikira za makonsolo okwana 8 ndi ndikukhulupirira kuti madzulo ano chifukwa chokuti abungwe limeneli amapanga msonkhano wa utolankhani kuti atidziwise pafupi mmene ali ndikukhulupirira kuti tikabwerera madzulo ano akatifotokozera kuti asuntha apita pati chifukwa ndi zimene amene afuna kubefuwa kuchokera ku namba ya 36 utha kuona kuti mtunda udakalipo ndithu koma masiku atha mtunda ulipo masiku atha ndiye ndi zimene ambiri akuti ndizikhala bwanji ndimene timafotokoza muja kuti hayi afotokoza ena kuti hayi ali ndi ufulu organiza kuti afotokozere amalawi kuti aonjezere chimene sindikuona kuti chichitika yayi chifukwa kunena mwachilungamo anafotokoza iwo mu ma press conference amene akhala akupanga ndife anafotokoza kuti madando ambiri amene analandira anathana nawo ngati bungwe la MEC komanso ena sankho akukudza nkhani zina amapereka ku nthambi zina za boma zimene zizokhudzidwa ndi nkhani zomwezo fosa amafuna kuti akhale ndi nkhani zokuti sizawo for example nkhani yomangidwa kumangidwa kwa munthu ameke amati imene siyawo for iwo si polisi tu ndiye zikayichika choncho nkhani ija iwo amayitula ku polisi kuti apolisi amalizise nkhani ija ndiye chiyembekezo chilipo chachikulu ndipo ndikukhulupirira kuti pamene pate msonkhano watu nkhani umene tinawo kuno kubwerera uko tikamva ndithu kuti ameki mwina atenga mtunda ndithu wokuti mwina amalawi tikamakhala fotokozera maprogramu athu osiyana amene timakhala nawo ifeyo azodiac makamaka maprogramu a news amene timaperekaso tizikapereka uthenga wa chilimbikitso kwa Malawi. Aya kukamba za kulandira zotsatira kenako ndikuziunika ndikumapita mtsogolo choncho wafotokoza kuti pamene amayankhula kwa atolankhani madzulo abungwe la MEC anafotokoza kuti aunikira zotsatira kuchokera ku makonsolo asanu ndiye kuti ndi ena amene anaunikira dzana ndiye kuti atatu ndiye kuti ali pa 8 tikaona ndiye kuti kuchoka mamaoja kuzafika lero pano ndiye kuti mwina nawonso achitaso ndithu ndime ndithu papakulu tiyembekezere zimenezo kuti madzulo ano akhale akutiuza kuti yayi mwina pano taunikira makonsolo awa tasani makonsolo makuti mangofuna mwina titaona tikuona zotani makamaka chithunzithunzi kwa anthu amene akuyembekezera zotsatira zimenezi ngakhale taswera ku National Tally Center koma tayendabe ndithu malo angapo anthu akuti chani anthu akuoneka motani what's the mood like pamene tikuyembekezera zotsatira zimenezi chiyembekezo cha Malawi ndi chachikulu chisankho chimenechi ndi chisankho chimene ineyo monga mtolankhani amene ndakhalapo ndi mwayi mbuyomu kuonererapo zisankho zina za zaka za mbuyomu nditofotokoza kuti chisankho ichichi ndachiona kuti amalawi ambiri anacho chidwi kwambiri komanso mwina chimene chapangisa chimenecho nchakuti gulu anthu ambiri amene aponya nawo voti mu chisankho chimenechi ndi achinyamata ndi achinyamata akeso ena ambiri ndi oyamba kwa iwo ndi koyamba kuponya voti pa chizungu amati first time voters amene achuluka mu chisankho chimenechi ndi kuti amenewa akufunitsitsa atadziwa kuti kodi exercise zinakapanga ija yayenda bwanji ndi utatuone nkhani imeneyo ni nkhani yokuti ikupangisa ndithu kuti mood ya anthu
ikhale ngati ndiyokwera anthu akuyembekezera kwambiri kuti iyayi timve basi ndifukwa chake pakubwera mawu amene mabungwe angapo kuphatikizapo anzathu aja a Civil Society Elections Integrity Forum ndi magulu ena kuphatikizapo akuluakulu atsogoleri a mipingo napo mubwereza kuti chonde tiyeni tisapange kamani abungwe limene la MEC kuti auluse chifukwa titakwalakwitsa titakwapangisa kuti apange zosayenera mapeto ake inu ndine tizatembenukaso kuwaloza chala kuti ayi anasokoneza zinthu ndi awo ndi pamene pabwerera mawu amenewo chifukwa chiyembekezo anthu mitima kunja ili joko amatero achinyamata kuti mitima ili joko kuti anina zimene zinunena chifukwa chokuti mmene uliliwe John Paul ndine pano anthu akutiona pano tikufotokoza tili pa zodi yake undikhulupirira kuti tikangochoka pano kungochoka pano kulowera makuka mwathu mmene timakhalamu akangokuona iwe John Paul akuyimika nditu akufusa kuti kodi kumene muchokerawo kodi mukuti zikuyenda bwanji funso lake ndiri makhala bchoncho ine kwathu kumene ndimakhala ineyo mamaoro sendikadzuka akanona ndikutuluka ndikuti ndizikaganiza kuti ndizipita kuntchito amene ndimakhala nawo pafupi funso lawo akangondipasa moni ndisana malizo yankha moni uja kumakhala funsa kodi kumene mukumapita kodi mukuti zimakhala bwanji so moni umangokhala ubisalira nkhani yeniyeni imakhala kuti afuna adziwe kuti kulimotani uku kutero kuti patakhala mwayo kuti moni ukuchita shave off ndiyo kuti akhoza kuyambira pamenepo moni kumabwera pambuyo ndikukuza mafunzo lake makhala kuti kodi mukuti zikukhala bwanji ndi ukawafotokoza kuti ayi khani ili uku ntchito ili uku ndi yayikulu zinthu zozikabwera sikuti chifukwa chokuti alandira ndi akabwera angolandira zinthu angoti poti amayeresa alemba papa kuti alimo 54 ndokuti mavuto alimo 54 amayenekaso nawonso apange mbali yawo akamaliza zimenezo kutsimikizirana ndi atsogoleri azipani kutsimikizirana ndi atsogoleri amabungwe amene akuyang'anira chisankho chimenechi pamene pachizungu amati ma elections observers kutsimikiziranaso ndi anthu ena okhudzidwa adindo ena okhudzidwa ndi nkhani zachisankho ndiye ukati uyang'anitsitse John Paul ndi gulu la anthu ochuluka nditu limene likukhudzidwa ndi nkhani imeneyi ndiye Malawi Electoral Commission sakufuna kuti apange ntchito imene mwachidule ndifukwa chake mayi Annabel Ntali Manja akhala akutsindika nditu nkhani imene mwinaso tinene kuti mwina tsiku lililonse akamachitisa msonkhano wa nkhani tafika poroweza kuti akapereka moni akaonetsetsa kuti apereka amati pachizungu amati pay respects to aliyense amene ali pamenepo kuti kuwathokoza kuti abwera kuzakhala nawo masalutations ife takangafika poroweza kudziwa kuti akachoka pamenepo tsopano anena zakuti kutanthauza kuti ifeso takhala tikutsatira nkhani imeneyi ndi chidwi chifukwa ifeso kumbali yathu tikufunitsitsa kuti tikamapereka uthenga umenewu kunja kwa Malawi tikhale kuti nafeso tikupereka uthenga woona uthenga wa zenizeni wokuti mawa lino wina asabwere uzanena kuti ayayi chifukwa ndinamva zakuti pa wireless yakuti ndinamva zakuti pa ndinawerenga zakuti pa newspaper yakuti koma zikhale zili zoona ndiye tikayang'anaso mabungwe amene ali mabungwe akunja nawonso maso ali pa bungwe limene la Malawi Electoral Commission ukhulupirira iweyo kuti ku National Talent Center kuja kuli anthu anthu amene achokera maiko osiyana kuli kugulu la African Union ndakumanapo nawo inangapo tacheza makorido muja kuliso oyang'anira chisankho ochokera ku bungwe lija la European Union ali momwe muja ndi ena amene ali mabungwe akunja amene ali kuzidwa koma izi zikutanthauza kuti chisankhochi si cha ife tokha ngati Malawi yani ndi cha ife ngati Malawi chifukwa amene tikusankha mtsogoleri ndife koma chili amene ali ndi chidwi chisankho chimenechi olo kuonetsetsa kuti chisankho chayenda bwino ndi anthu ochuluka chabwino aya ndima omakamba kuti pakumabwera ndithu pempho limene limobwereza kuchokera ku bungwe la MEC kuti ayi mudeke
usakhale ngati kuchita kukankhiza kuti meki tulutsani zotsatira mwachangu changu amalawi dekani pempho limene kumabwerabwera ukuona kuti pempho limene anthu akulira ndithu ndipo akuchitapo kanthu kuti mwina atsatire pempho limene amalawi ene ake amene anaponya voti kunja ukoko ndikati ndionetsetse ndimene ndikuonera tikamayenda makuka mwatu tikamadusa ine ndikukhulupirira kuti amalawi pempho limeneli analilandira chifukwa sindinamve china chilichonse chodabwitsa chosakhala bwino chimene chokuti apanga amalawi kwa ine mwina chimene tingafunsane ndine ndi chimenecho chifukwa ene ake amene ali amalawiyo ino ndine sindinamvepo china chilichonse kuti kapena kwakuti anthu amenyana chifukwa cha nkhani zachisankho olo kwakuti akuti wina watere olo wina apanga chakuti ndi zinthu zokuti amalawi akuoneka kuti akuyembekeza bwinobwino koma kani mwina ili pa anzathu amene ali andale azipaniza ndale komanso ineyo mwina titha kuamvesa kumbali kuti iwonso monga anthu okhudzidwa ndi chisankho aliso ndi madando awo ndipo jamati orira samtseka pakamwa samatero ehe asiyena alire ngati pakufunika kulira osamutseka pakamwa munthu alire misozi itsike ndithu even akatswiri ma psychologist manenaja amafotokozaso kuti kulira kujaso kumathandiza kuchita relieve the pain that someone is feeling and kumathandiziraso kuti healing ije iyambireso nzoona ndithu ndifua chake tunena kuti utenga mwina tisiyanise nkhani pawiri mwa njira yotere kuti kupereka madando monga mmene chinapangira chipani cha Malawi Congress sukulakwa ndipo sanena kwa china chilichonse chifukwa siwo okhawa amene apereka madandaulo awo ena aso magulu ena andale okhudzidwa apereka tanena kale pano mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front Autopere Muluzi apereka madandaulo awo dzulo komanso apitiriza kunena kuti akupempha bungwe la meki kuti ngati kuli kotheka ligwire ntchito yokaonekaso zotsatira zimene zosatsimikizika za maboma anayi kumwera zimene iwo akukhulupirira kuti kumeneko malingana ndi kafukufuku wawo komanso malingana ndi mamonitors awo amene amagwira ntchito imene akukhulupirira kuti kumeneko zawo sizinayendere chifukwa kapena ka chitidwe wina unali kosayenera zimene zikutanthauza kuti amene akhudzidwa ndi ambiri ndiye Malawi Congress Party aliso mbali yomweyo yokhudzidwa ndi chisankho ndiye ngati ali ndi zimene afuna afotokozere amalawi ndipo funikira ndili kuti nawonso apasidwe mpata afotokoze provided akufotokozera nkhani motsata malamulo mwandondomeko yake motsata malamulo ndikukhulupirira kuti ndizoyenera ndithu. Kumbukirani amene mukutionera pa Zodiac Television komanso ina amene mukutionera pa Facebook page Zodiac Online ndi omwenso mukutimvera pa wireless kuti tili kuno ku Sunbelt Capital Hotel mu mzinda wa Lilongwe kumene tikuyembekezera chipani cha Malawi Congress MCP kuti chichititse msonkhano wa atolankhani. Tikumva kuti amene atsogolere msonkhano menewo ndi engineer Vitumbiko Mumba, running mate wa president Zodiac Online, Zodiac Radio komanso Zodiac Television kuti musamve za maluwa pali zambiri zimene zikukambidwa ma social media uthenga umene wina siwolondola koma kuti mupeze zenizeni tipezeni pano pa Zodiac Television, Zodiac Online komanso Zodiac Radio. I am kukamba kuti ntchito yowunika zotsatira zimenezi kuchokera pa console osiyanasiyana ndi yayikulu, ndi ntchito yayikulu koma yofunikira. Ntchito imene ndiyofunikira kwambiri koma tisanafike kumeneko mwinaso titambasuleko nkhani imene mafotokozera apa nkhani ya misinformation. Nkhani imeneyi ndi nkhani imene yakula kwambiri puchisankho ichichi mwina chifukwa chokuti chisankho ichabwera munyengo imene amalawi ambiri takhalanso pano otsogola kwambiri pa nkhani za social media. Ukhulupirira iweyo kuti zaka zambuyomu amalawi ambiri sitinali otsogola kwambiri osati kutanthauza kuti sitimadziwa koma makono nkhani za makono izi zogwiritsa ntchito ma smartphone kufotokozera mautenga kutumiza mautenga kuchokera mbali ina kupita mbali ina sizinali zofalikira mmene zafalikira chaka chinochi. Ndiye chifukwa cha chimenecho nawonso mchitidwe wofalitsa zabodza wachuluka chifukwa nawonso amene ndi ma smartphone amenewa anthuso wachuluka. Ndiye dzulo
abungwe limene la Civil Society Elections Integrity Forum ndi nkhani imodzi imene atsindika kuti bungwe la Malawi Electoral Commission likufunika lichilimike kwambiri pa nkhani yoonetsetsa kuti lichite zinthu zake poyera, lifotokozere Amalawi zimene likupanga step by step, cholinga chikhale choti muchizungu anati to counter misinformation, chifukwa anena kuti kunja uku zabodza zachuluka. Iwe ndino utalukhulupirira kuti mmene tadzuka lero, mmene timayang'ana ramu zathu za m'manja ndi mauthenga ambiri amene inu ndine taonetsana tikatere kuyang'anisana kumaseka kuti maonaso zimene alembawo, maonaso zimene anenawo, kutanthauza kuti nkhani yolemba ndikufarisa uthenga yafika pachiyindeinde. Ndiye ena ambiri amene sadziwa kwenikweni mmene malamulo akufarisa uthenga ulili, amangofarisa zina chilichonse. Chifukwa inu ndine tifotokoze pano kuti nkhani yofarisa mauthenga ili ndi malamulo ake, pachizungu amati ethics. Ili ndi malamulo ake amene amayenereka kuti aliyense amene ali okhudzidwa ndi ntchito zofarisa uthenga akuyenereka azidziwa kuti ndisanafarisa uthenga ndisati ndilomeko izi zimene zikutanthauza kuti munthu ukalandira chinthu, ine ndikalandira uthenga kuchokera kwa iweyo ngati mnzanga John Paul, ine ndikauwerenga ndikauona ndisanapitirize nanenso kufarisa kutumiza kwina, ine ndiziyamba ndakhala pasi kuzifunsa ndekha kuti kodi zimene wanitumizira John Paul izi ndizoona, mmene zikuonekera izi ndizoona. Ine ndikaziganiza pandekha ndikuonetsetsa kuti koma zinthu ndizosavomereka kumbali yokuti it's unverified information that John Paul has sent to me. Amanena kuti ndi udindo wa ineyo ngati wolandira uthenga uja kusautumiza so kwa munthu wina, chifukwa ndi nkhalidwe womati uthenga walembedwa ndi amayeresa mamawa. Mwina ndangodzuka siku lina lake munthu wanga usakuyenda bwino, ndiye ndalemba chinthu china chake choyipisa mbiri ya inuyo, ndiye ndatumiza kwa munthu mmodzi, ndiye kumapezeka kuti chinthu chija pofika madzulo uthenga uja wafarikira dziko lonse lino. Ndiye masiku ano kuli magrupu ma WhatsApp, munthu amangotenga kuponya pa grupu iyi, kuponya mwina munthu ali pa magrupu 10 akamaponya magrupu 10 ndiye kuti akufikira anthu ambirimbiri mazana. Katswiri wina odziwa kwambiri za nkhani zimenezi za social media anafotokozera nkhani imeneyi pogwiritsa ntchito chithunzithunzi chimene ineyo paka na pano ndikamakhala phe ndiri ku nyumba ndimachikumbukira nthawi zonse ndikalandira uthenga ndikauyang'ana. Ananena kuti ngati iweyo walandira uthenga kuchokera kwa munthu wina, ngati uthenga iweyo wauyang'ana ndikuunguza ndikuuzukuta pawekha, ndikukhulupirira kuti koma izizi zitha kukhala zabodza, akuti usakhale mmodzi wopitirizaso kufariza uthengawo utere pa iwe ungousiya. Ndiye chithunzithunzi chimene anapereka chithunzithunzi chokuti kuyipisa mbiri ya munthu kuli ngati kutenga mapepala, kukhala ndi mwina mapepala ambirimbiri nawo manja, ndiye wadule kusanduka timapepala timapisi tambirimbiri, ndiye akuti uyende munsewu ukutaya timapepala tija mwina timwachisanzo tinokuti uchokera ku 25 ndiye utayenjera yonse paka na ku